Syalom, selamat hari Minggu Bapa Inang. Sadari on, irayaon hita Advent padupat on, sekaligus memperingati pesta na maposo pa-67-on. Na ija, anggota seksi na maposo na malayani. Buka hita ma kebaktianta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tompa langit pakon tanoh on. Amen. Hatengeran ni uhur do hata on, anjaha talup jalo on, domma roh Kristus Jesus hu tanoh on, laho palokah pardousa. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, ipuji hanami do goran-Mu na papansing in, halani na dob iparayak Ham ma hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus. Itogu Ham do hanami, humbani hagolupan hubani haliharon, gabe marpandomuan hanami pakon Ham, janah domma gabe bangsa-Mu hanami, malas tumang do uhurnami, laho mamuji pasangapkon Ham. Jalo Ham ma pamujionnami ibagas Jesus Kristus. Amen. Hundul ma kuria. Martumpu ma hita, malas ma uhurta, laho ma hita hu Betlehem. Mandoding ma hita Haleluya nomor 317, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansompothon dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, roh do hanami hu lobei-Mu, ibagas unduk pakon toruh ni uhur halani hapansingon pakon holong-Mu. Urupi Ham ma hanami, ase manggoluh ibagas hasintongan. Hotop do hanami, lang porsaya bani padan haluahon sonai parkasomanion na binagohkon-Mu bennami, mambait gati hanami marpangunsandean bani dirinami sendiri. In ma marhitei na marusaha mangkabentengi dirinami, marhitei arta, ampa habayakon pardunia. Ihatahon Ham do, ulang patumpu banima arta na dong i tanoh on, tapi pindahi hanima ma arta na i nagori atas ai. Tapi arta na i tanoh on do iparlelei hanami. Ham Bapa, Maidop ma uhurmu. Ihatahon Ham do, ija artamu, ijai do uhurmu. Sihol do hanami, ase pitah Bamu pakon Arta pardunia on parsatongkinan do hape, ale Tuhan. Pitah Ham do arta na totap, ale Tuhan. Ham Jahowa, Ham do haporuson nami. Ham ma na manggabe hagoluhan nami. Bamu ma hanami marpangasahon. Nuan iakui hanami do haganup dosa nami in, halani ai, roh do hanami hu lobeimu, masompothon dosa pakon hakurang nami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu, mangidah haganup hakurangan nami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tanggar anjaha haporsayaon hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Anggo mamparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria. Jauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Mandoding ma hita, doding puji-pujian, Sejauh Timur dari Barat. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada Kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada Kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar Tuhan-Nami Naibata sasada in, In do Tuhanta, satinubuhkon ni si Maria, sanggah pe raja, marhitei Tonduy Napansing, manaron na painit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak mangoluh humbani na matei bani ari na patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak mangira, laho manguhumi halak na mangoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 627/3/PP/2020. Hal, tonah ni pimpinan sinode bani hari ulang tahun Seksi na Maposo GKPS tahun 2020. Pamatang Siantar, 26 Desember 2020. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, iba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Idop ni uhur pakon dame ma bani nasiam haganup ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Selaku parmahan nasiam, bani gok ni hauhuronnami do hanami martarima kasih, halani harsisiron nasiam mamestahon hari ulang tahun na maposo GKPS na dob gok 67 tahun bani panorang on. Malas tumang do uhurnami mardingan kesadaran ni haganup na maposo GKPS pasal hajongjongan ni na vital selaku angkula ni Kristus, in ma kuria in. Ambah ni ai, hasilholhon do hanami do patupahon tonah parmahanionnami na gabe parhiteiannami manisei nasiam haganup hasoman sahaporsayaon i kuria on. Na parlobei, mamungkah humbani tanggal 26 Desember tahun 1953, jongjong ma Seksi Kategorial na Maposo Kristen Protestan Simalungun atau NKPS. Bani pardalananni, marubah do goranni gabe Pemuda Gereja Kristen Protestan Simalungun atau PGKPS. Dob iberlakuhon tata gereja na baru marhitei Sidang Sinode Bolon 44. Maronjolan bani tata kerjani, irasmihon ma goran ni seksi kategorial on gabe Seksi na Maposo Gereja Kristen Protestan Simalungun atau NGKPS. Tontu do ma bagas ipikirhon pakon itulimati hita pasal perubahan ni goran in, janah i atas ni haganupan ai, sada do na gabe tujuanni, ai ma sonaha ase lambin torsa mardalan horja pandiloon ni seksi on, laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangindangi i tongah-tongah ni kuria in. Na paduahon, bani haganupan in, ganup do hita maningon marhatongonkon sada hasintongan na banggal paboa ondos hu tangan ni generasi na maposo masa depan ni dunia on, nai homa age kuria in. Ai ma hubani sidea na tubuh bani abad milenial on na sihol gabe maturas bani panorangni. Anjaha marpadomuan hubani na sihol imasuki hita ma homa milenial na patoluhon ni hakristenon. On ma gabe panorang na topat banta laho mangidah pakon manulimati lambin bagas pasal sonaha banggal ni peranan ni na maposo i kuria in. Lanjar mangarahkon janah marmuhoi hauhuron ni sidea laho mamberehon hadirionni bani bagei ni horja i tongah-tongah ni kuria in. Na patoluhon, martarima kasih do hita humbani Tuhan, halani dear do mardalan rapat pengurus lengkap atau RPL Seksi na Maposo GKPS bani tanggal 25 das 26 September 2020 na salpu. Domma ijalo peserta RPL laporan pertanggungjawaban ni pengurus pusat Seksi na Maposo periode 2015 das 2020. Janah domma homa itotopkon program ni seksi on. Dear do homa mardalan periodisasi kepengurusan, anjaha domma tarpilih pengurus Sinode na Maposo GKPS periode 2020 das 2023, na ilantik pimpinan pusat bani ari Minggu 4 Oktober i GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Andohar marhitei pengurus na baru on, Lambin roh torsani horja pangidangion ni seksi na maposo GKPS. Selamat hari ulang tahun na maposo GKPS ke-67. Salam pangotonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Sonai ma tonah ni Pimpinan Sinode bani hari ulang tahun seksi na maposo GKPS tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati. Merajut harapan. Dunia biasanya menjadi lebih indah bila kita berulang tahun. Semua memberikan perhatian lebih kepada kita. Semua ikut mengucap syukur dengan bertambahnya umur kita. Hari ini, kita, na maposo GKPS, berulang tahun. Begitu banyak ucapan dan cinta dan harapan dari segenap handai taulan. Begitu bahagia, begitu berbunga-bunga, begitu mendambakan cinta dan harapan dari Tuhan, sahabat, saudara, dan cinta kita semua. Begitulah yang kita ikut rasakan. Di hari ini, di hari ulang tahun ini, mari kita banyak merenung. Apa yang sudah kita lakukan bersamanya untuk gereja ini? Apa yang sudah kita rencanakan tentang masa depan bersama dengan jemaat ini? Kebahagiaan apa yang sudah kita nikmati bersama dengannya, dan masalah apa yang terjadi di antara kita? Banyak sekali pertanyaan yang berputar di kepala ini. Banyak sekali ide yang muncul di kepala ini. Banyak sekali rencana yang ingin disampaikan kepadamu. Bagaimana kalau kita berpikir bersama, bersama Tuhan? Masih adakah keinginan kita bisa selalu berkarya dalam nama Tuhan? Ya Tuhan, maukah Kau ikut bersama dengan kami memikirkan semuanya? Memikirkan semua rencana masa depan kami. Paling tidak, kami menginginkan suatu harapan yang menjadi perenungan kami. Engkau tahu jawaban apa yang kami inginkan. Suatu harapan yang menjanjikan, suatu harapan yang memperkuat hubungan bersama, suatu harapan yang bisa membuat masa depan kami menjadi lebih bermakna. Ya Tuhan, bisakah kita memulai melakukannya hari ini, di hari ulang tahun ini? Bisakah kita merajut dari awal apa yang menjadi harapan di masa depan kami? Bisakah kita mencoba untuk selalu berpikir positif terhadap rajutan kasih kita bersama? Ya, kami akan memulainya dari titik ini, di mana kami berada tidak jauh dari-Mu, bahkan sangat dekat, di mana cinta kasih sedang diuji dan ditantang dalam sebuah harapan masa depan. Kami akan memulai untuk selalu berpikir positif tentang suatu harapan, suatu harapan yang menjanjikan kehidupan. Mari, na maposo GKPS, bunga gereja. Mari bersama kita semua dan bersama kasih Tuhan, kita percaya, sungguh percaya, masa depan kita akan menjadi sangat luar biasa. Tunjukkan degup jantung, derap langkah, kobaran semangat pemuda gereja, karena Tuhan sudah memberikan pelangi kasih-Nya untuk kita semua. Rencana Tuhan akan indah pada waktunya. Selamat ulang tahun na maposo GKPS. Kasih Tuhan menaungi seluruh cinta kasih dan harapan kita semua. Shalom. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, pujian ampa tarima kasih ihatahon hanami bani Ham Bapa halani das bani panorang on. Bere Ham dope hanami hagoluhan pakon pasu-pasu na hu-Bamu. Martarima kasih do hanami hu-Bamu Tuhan, halani boi dope hanami mambahen parayaan ulang tahun na maposo na pa-67 on bani panorang on. Andohar hanami na maposo lambin marsada pakon marsihaholongan sesama hanami. Martonggo hanami hubani negara nami na sedang ilanda COVID-19, na lang iboto hanami sadihari soh virus COVID-19 on, pos do uhur nami, na ihasomani Ham do hanami Tuhan, bani na mandalani ari-ari ni goluh nami. Martonggo do hanami bani pimpinan Sinode GKPS na baru tarpilih, bani piga-piga ari na salpu. Ai ma ephorus nami, pakon sekjen nami, na mambobai GKPS das bani tahun 2025, pakon hubani haganup pangurus GKPS na i ganup resort pakon kuria sa-GKPS, ase bere Ham habijaksanaan. Itonggohon hanami do khusus hubani Pandita Aditya Saragi, na sirsir mangajari hanami na maposo, ase lambin dear pelayanan seksi na maposo i huria-Mu GKPS Hang Tuah on, ase lambin pasu-pasu Ham ma Bapa Pandita ai pakon keluargani. Ham Tuhan Naibata Bapa, bahat do dosa palanggaran nami hubani hanami na maposo, tarlobih mandompakkon Ham Tuhan, ase sasap Ham ma in haganupan, ase ulang tarhambat pasu-pasu na sihol berehon ni Ham hubannami na maposo pakon hanami haganupan marsada-sada. On ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan Sipagoluh hanami. Amen. Paima itanggar hita ambilan, riap ma hita mandoding Haleluya nomor 496, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Anjaha damei ni Naibata na mangatasi haganupan paruhuron, ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Bapa inang hita haganupan, bani sadari on, Minggu tanggal 20 Desember 2020, masukonta ma Minggu Advent na parpudi. Advent na paopatkon, sesuai dengan kalender ni gerejawi banta i GKPS. Anjaha topikta ai ma harajaon ni Mesias, na totap ronsi sadokah ni dokah. Dear buka hita Bibelta na gabe dasar ni ambilan banta bani Minggu Advent na paopatkon on, ai ma humbani 2 Musa bindu 7, ayat 1 das bani ayat 16. Ya, dear ni uhur nami Bapa Inang, alani agak maganjang do nats on, ase sabar ma hita tene, hanami mambaca on, nasiam mangirikkon ibagas uhur pakon pikiran nasiam. Sonon ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Musa bindu 7 ayat 1 das bani ayat 16. Sura-sura ni si Daud, sihol pajongjong rumah panumbahan. Jadi dob marianan raja ai ibagas rumahni, anjaha marhasonangan ia ibahen Jahowa bani sagala musuhni, got nini raja ai ma dompak nabi Natan: Tonggor ma, marianan i rumah na humbani hayu ares do ahu, tapi poti ni Jahowa marianan ibagas lampo-lampo do. Dob ai nini si Natan ma dompak raja ai: Laho ma ham, mambahen sagala na ibagas uhurmu, ai Jahowa do hasomanmu. Jahowa mambagahkon totap ni harajaonni. Tapi borngin ni ai roh ma hata ni Jahowa hubani si Natan: Laho ma ho, patugah ma hubani juak-juakku si Daud: Sonon do hata ni Jahowa: Sihol pajongjongonmu bangku sada rumah bahen iananku? Seng ongga marianan ahu ibagas rumah ganni ari dob huboan halak Israel tangkog hun Masir ronsi sadari on? Tongtong do ahu minsah-insah bani lampo-lampo iananku, sadokah ahu mardalan rap pakon halak Israel, ongga ma ahu mangkatahon sakababa hata hubani sada panguhum ni halak Israel, na huparentahkon marmahan bangsaku halak Israel, sonon: Mase ma lang ipauli hanima bangku sada rumah humbani hayu ares? On pe, sonon ma hatahon hubani juak-juakku ai Daud ai: Sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Ahu do na mambuat ho humbani parmahan, bani na mangirikkon biri-biri, ase ho gabe raja manggomgom bangsangku halak Israel. Anjaha Ahu do na mangkasomani ho barang huja pe ho laho, anjaha husiapkon do ganup munsuhmu lobeimu. Bahenonku do goranmu tarambilan tumang, songon goran ni halak na bolon i tanoh on. Anjaha pasisirhonku do sada ianan ni bangsangku halak Israel, anjaha tuanonku do sidea hujai, ase marianan sidea ijai, anjaha seng hona geor be, anjaha seng be nunuton ni halak sibahen gogoh mangkilang sidea songon na dob in. Olat ni na dob hupabangkit panguhum mamarentah bangsangku halak Israel, Ahu do na mambere hasonangan bam i lobei ni sagala munsuhmu. Ambah ni ai ibagahkon Jahowa do bamu, patotapkon ni Jahowa do ginomparmu bagira. Anggo domma jumpah ajalmu, anjaha martumpu ho hubani ompungmu, pajongjongku ma ginomparmu, anak na pinupusmu, anjaha patotapkonku ma harajaonni. Maningon ia do na pajongjongkon sada rumah ibagas goranku, anjaha pajonamku do paratas ni harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Ahu do gabe bapa bani, anjaha ia gabe anak bangku. Anggo mardousa ia, losingonku ma ia marhitei losing-losing ni jolma, tapi seng minsahkononku humbani idop ni uhurhu, songon na dob hupaminsah humbani si Saul, na dob huusir si ai hun lobeimu. Maningon totap do ginomparmu pakon harajaonmu ronsi sadokah ni dokahni i lobeihu, paratasmu pe totap do ronsi sadokah ni dokahni. Ai ma das. Bapa inang haganupan, ase lambin iarusi hita hata ni Tuhan on, terkhusus hubani hasoman buku Na Maposo, dear adong sada ilustrasi na sihol ipadas hanami ma i tongah-tongahta bani minggu on. Adong ma sada gadis yang masih muda mengikuti sebuah kebaktian, boi ma hataonta songon KKR. Bani panorang ijia, sidea manangar hasaksian pakon Ambilan Na Madear pasal sebuah pelayanan misi di sebuah tempat. Janah marpikir ia, bahasa Naibata memanggil ia laho gabe misionarisni, gabe juak-juakni i tanah penginjilan misi ai. Dobni, halani songon na pasti do ibagas uhurni ai, songon na yakin ia, ipatugah ma bani hasoman-hasomanni, ipatugah ma bani orang tuani, ipatugah ma bani haganupan. Sehingga ketika ia tamat humbani sikolah SMU atap SMA, melanjutkon do ia langsung hu sekolah tinggi teologi atap pe sekolah penginjilan. Jadi, diusahahonni sonai ase ia boi menggali ilmu sebanyak-banyaknya, ase boi dob konsi lulus ia, domma tongon-tongon ia siap 100%. Jadi dob konsi lulus ia, kembali ia menekankan aha na ibagas pikiran ningkon ai, bahasa ia tardilo, ia tarpilih gabe juak-juak ni Naibata, laho menginjili i tanah ladang misi ai. Tetapi faktani berbeda, Bapa Inang, age teman-teman na maposo, tepat saminggu sebelum ia berangkat hubani ladang misi ai, adong ma sada peristiwa musibah na terjadi bani keluargani, keluarga besarni, ai ma kecelakaan. Jadi bani peristiwa ai, mate do haganupan, anjaha tading anak ni kakakni. Anak ni kakakni opat halak masih etek-etek, sikolah pe lape sidea. Sehingga halani pitah ia dassa keluarga inti humbani opat dakdanak ai, terpaksa ma hak asuh iondoskon bani anak boru on. Jadi singkat cerita, Bapa Inang age teman-teman na maposo, sompat do ia marpikir untuk mangondoskon keponakanni on hubani panti asuhan. Sompat do ia berpikir. Tetapi lang tega ia sehingga ia ma na mangasuh opat anak ni kakakni ai. Ibagas pardalanan, tentu merasa kecewa do ia, halani lang saut ia laho bani ladang misi ai. Tetapi i tongah-tongah kekecewaanni ai, totap do ia merawat dakdanak ai ibagas kebijaksanaan, ibagas kebenaran, pakon ibagas hata ni Naibata. Jadi ajaran ni Alkitab do, Bibel do, na terus itekankon bani daboru on hubani dakdanak ai. Aha na terjadi, Bapa Inang age teman-teman pemuda? Wanita itu, anak boru itu, sudah umurnya sudah tua. Tentu, anggo hubani segi umur, ndang boi ia gabe misionaris, halani faktor usia. Jadi, na terjadi malah luar biasa. Hape, opat halak na iasuhni ai menjadi misionaris hebat bani panorang ijia. Artini, lang isangka-sangkani bahasa rencananya hinan boi berubah, bahkan batal, dan digantikan oleh rencana Tuhan na luar biasa. On ma na terjadi, Bapa Inang age teman-teman na maposo, na terjadi bani Daud. Ise lang mananda Daud? Haganupan hita mananda siapa Daud ini. Sahalak parmahan bani ganup botou ni saninani pakon na legan, keluarga besar ni ma hatahon hita, pitah ia dasa na terpilih laho pabangkit gabe raja i tonga-tonga bangsa Israel. Paima masuk hita bani inti ni atap pe ambilanta, patorang hanami ma tongkin pasal kitab Samuel on. Kitab Samuel on, baik na pertama pakon na paduahon, on berisi pasal peristiwa-peristiwa harajaon ni Israel. Baik na ipungkah marhitei Samuel salaku hakim, atap pe pimpinan ni bangsa Israel, na hinan lape sistem harajaon do bangsa Israel, lalu adong homa itanda hita tokoh selanjutnya selain Samuel, ai ma Saul, ai ma raja bangsa bani beberapa suku bangsa Israel. Jadi anggo Israel, 12 suku do sidea. Dob konsi ai masuk ma hubani Daud, on ma raja pertama harajaon Israel Raya. Jadi Daud do na pertama memimpin 12 suku bangsa Israel, humbani Samaria das bani Jehuda. Janah Daud do na menetapkan Jerusalem gabe ibu kota harajaon ni Israel Raya, anjaha gabe ianan ni pusat peribadatan bangsa Israel na 12 suku ai. Bapa inang hita ganupan, halani in, anggo ibaca hita keseluruhan kitab Samuel on, pasti berisi pasal intrik-intrik harajaon, pasal politik kerajaan, pakon pasal sonaha do kehidupan haporsayaon ni raja-raja ampa haganupan bangsa Israel. Kemudian bapa inang ta ganupan, terfokus bani 2 Samuel ayat 1 das bani 2 Samuel 1 ayat 1 das bani pasal 8 ayat 18, ai marisi pasal Daud terkhusus sebagai raja 12 suku Israel, pasca ia diurapi, diminaki oleh Samuel. Jadi, na mangurapi, na maminaki raja-raja ai ma Nabi Samuel. Ase pe bani Bibelta adong do goran ni sada nabi ai ma Nabi Natan, tetapi posisi Nabi Natan pitah penasehat spiritualitas dassa. Makani Daud bani nats nongkan na ibaca hita nongkan ai, ai manungkun do ia hubani Nabi Natan. Halani Natan do gabe penasehat spiritualitas di kerajaan Daud. Bapa inang ta ganupan, halani in ma fokus ni 2 Samuel ai ma pasal harajaon Israel, baik na Jehuda, Samaria ampa na raya. Masuk ma hita bani inti ni teksta i bindu 7 on, bani minggu Advent na paopatkon on, terkhusus bani topikta ai ma harajaon Mesias na totap ronsi sadokah ni dokahni. Bapa inang ta ganupan, bani panorang ni Raja Daud, domma salosei haganupan ancaman-ancaman na terjadi i tonga-tonga ni bangsa Israel. Mase? Halani bani ayat 1 ihatahon, jadi dob marianan raja ibagas rumahni, anjaha marhasonangan ia ibahen Jahowa humbani sagala musuhni, inggot, nini raja ma dompak Nabi Natan. Jadi kondisi bangsa Israel domma kondusif. Domma monang Daud ibani sagala peperangan na terjadi. On ma tanda-tanda ni bapa inang ta ganupan age na maposo, Daud tongon-tongon do iberkati, ipasu-pasu Tuhan Naibata Jahowa. Daud ai ma sahalak na biar dompak Naibata. Daud ai ma na torus mardalan ibagas hata ni Naibata. Anggo bani khotbahta 2 minggu na lewat, marosuh tumang do Daud manangar hata ni Naibata. Tapi, pori pe domma sonai mantap ni hagoluhan haporsayaon si Daud pakon goluh jasmanini, totap do sura-surani itolak Naibata. Mase itolak, adong bani kitab Kronika alasanni, alani Daud domma berlumuran daroh tanganni. Mase, domma bahat na ibunuh si Daud sanggah parporangan. Tetapi alasan na paling penting na sihol itekankon Naibata bani Advent na paopatkon, ai ma Naibata sandiri mangkatahon bahat rancangan ibagas uhur ni jolma harus kan do na saud. Artini ipaingat hita bani Minggu Advent on, sonaha pe persiapanta laho mangalo-alo paroh ni Tuhan terkhusus bani panorang Natal tanggal 25 na 5 hari nari tene irayaon hita, poripi memang berbeda halani panorang COVID-19 on, tetapi isungkun Tuhan hita, sonaha do persiapanta? Apakah sadokah on hita mempersiapkon dirinta, haporsayaonta, totap marpangunsandeian hubani pikiranta, atap hubani Tuhan in? Tori hita Daud on, sahalak na ipake Tuhan, sahalak na ipilih Tuhan, sahalak na pansing, sahalak na bujur, sahalak na, tapi ibagas hata ni Naibata, itolak Naibata do sura-sura ni na madear in. Tontu pajongjongkon sada rumah panumbahan, pajongjongkon sada gereja, pajongjongkon sada aha pe ai na gabe rumah ni Naibata, ai sura-suranta do ai. Apalagi masa do i tonga-tonga ni gereja bani panorang on, anggo domma lang siat tene ibagas gereja, irenovasi hita gereja on kan? Panaik hita ma gereja on hu atas, baen ma tingkat dua ni, boli hita ma tanoh, na i pudi atap na i siamun atap sitilo. Masa do? Lang pala ipungkiri hita pasti terjadi sonai. Tetapi mase Naibata menolak, poripi dong ibani Kronika ai, adong ternyata na unik humbani Naibata Jahowa Tuhanta in. Aha ma keunikan ni Tuhanta in? Ai ma Tuhanta adalah Tuhan na lang boi terikat ruang pakon waktu. Jadi lang boi Tuhan ikurung hita. Lang boi Tuhan in pitah milikta sandiri, pitah milik sada rumah panumbahan tumang, pitah milik sada lingkungan tumang, pitah milik sada bangsa tumang. Ia ma Tuhan haganupan bangsa, Ia ma Tuhan haganupan jolma. Bebas do Tuhan. Makani on ma sada refleksi terkhusus bani na maposo. Ya. On kan pesta na maposo tene, na irayaon hita. Umur nasiam, umur secara GKPS 67 tahun. Anggo 67 tahun, sasintongni domma dong pahompu tene. Karena do kan domma dong buah. Jadi au sonang do anggo mansahapkon pasal na maposo atau pemuda. Na maposo on, bapa inang taganupan, semangatni na hinan luar biasa songon Daud on. Sidea ma na pertama jongjong i GKPS on. Semangat ni na maposo on luar biasa songon si Daud on. Bercita-cita ase Ambilan na Madear das ma bani haganupan halak Simalungun. Janah bahat halak Simalungun na porsaya bani Tuhan Yesus. Makani anggo idah hita na maposo GKPS, buahni domma taridah. Bahkan kerjasama ni na maposo distrik opat on luar biasa. Domma das hu Jerman. Artini on ma sada malas ni uhurta, na maposo, adong mitrata i Jerman. Manfaatkon nasiam ma in. Mana tahu nasiam perlu beasiswa tene. Adong kan butuh tempat kos anggo dapot beasiswa i Jerman. Boi hubungi hita mitra ai. Adong do pengurus-pengurus ni ai han distrik on kan? Adong do. Jadi buah itu tidak pernah kita lupakan ya. Ai do. Lang boi lupahon hita na maposo buah ni 67 taon ai. Tetapi lang pitah buah ai dassa na idingat, tetap ma hita mempertahankon semangat, jati diri, pakon haporsayaon ni na maposo on, mulai mungkahni das bani ujung ni tanoh on. Tapi ase pe sonai, marlajar ma hita humbani Daud, ternyata na madear do sura-suranta, perlu do isungkun hita lobei Tuhanta in. Apalagi na maposo gati gerasa-gerusuk, terburu-buru. Ibagas na mangkorjahon, tidak ada persiapan. Bukan berarti anggo sonai bang, Pak Pendeta, berarti lang pala marsura-sura anggo sura-sura ni Naibata do na maningon sahat. Salah. Tuhan tetap ingin haganupan hita termasuk na maposo punya rencana hidup. Ulang adong i tonga-tonganta tarkhusus na maposo, na lang adong rencana hidup. Tetapi na sihol itekankon Naibata ijon, ai ma sungkun Tuhan, sanggah adong sura-sura ibagas dirinta. Apakah kampus ini na sihol pamasuk, na sihol daftar, kehendakmu ma on Tuhan? Apakah calon belahan hati ai kehendakmu do Tuhan? Apakah calon pekerjaan itu kehendakmu do Tuhan? Apakah, apakah, apakah? Artini, Tuhan ingin klop ma rencanata pakon rencanani. Ulang mardalan sandiri, ai do maksud ni Tuhan. Sehingga lang diikat kita Tuhan itu. Tetapi ipake hita, imanfaatkon hita Tuhan in selaku Bapa pakon partner bani goluhta siganup ari. Makani perlu do latihan. Anggo nini Paulus, pasomal-somal ma korjaon na madear. Sehingga hita ganupan terkhusus na maposo, ketika domma klop rencana ni Tuhan pakon rencanata, aha do na terjadi? Na terjadi bani ayat 16 ai, maningon totap do ginomparmu pakon harajaonmu ronsi sadokah ni dokahni i lobeihu, paratosmu pe totap do ronsi sadokah ni dokahni, ronsi sadokah ni dokahni. Artinya, turun-temurun do pasu-pasu ni Tuhan banta. Ai anggo domma klop. Tapi anggo lang klop, lang mungkin sadokah ni dokahni. Putus di tengah jalan. Dob konsi ai Bapa Inang haganupan, marhitei ambilanta on, ipaingat use hita bahasa, pori pe bahat rencananta, tetap do maningon klop bani rencana ni Tuhan, mase, ase idingat hita terus bahasa, hita do kemah, bait Allah, gereja na manggoluh i dunia on. Jadi anggo gereja lang sesuai dengan visi misi harajaon ni Naibata, tentu payah do saut sura-sura ni Naibata i dunia on. Jadi, selaku saksi, hita maningon mardingat terus bahasa, hita do gereja na manggoluh. Makani Bapa Inang haganupan, terkhusus anak muda, pertahankan dan jaga jati diri selaku bait Allah yang hidup. Ulang halani haposoan, ihatahon hita, ya nggak apa-apa lah dikit-dikit, Bang. Ikuti ge lah mardosa, ikuti ge lah mencicipi dosa. Ulang sonai. Otik-otik pe, anggo domma somal hita, payah do kaluar humbani lumpur yang mengisap. Ai do na maposo. Sehingga kitalah, anggo bahasa kitabta, tabernakel, anggo bahasa Ibrani miskan, anggo bahasa Indonesia ijon kemah, pondok, anggo bani bahasa Simalungun lapo-lapo, kitalah itu. Ai do. Jadi tentu anggo domma sonai, ibagas lapo-lapo ai, ai ma poti perjanjian ai. Kan ai do nini si Daud kan? Tonggor ma marianan ia, i rumah na humbani hayu ares do ahu, tapi poti ni Jahowa marianan ibagas lapo-lapo do. Jadi hita selaku tabernakel, selaku kemah, selaku bait Allah, selaku gereja, maningon Jesus do na marianan ibagas hita. Apalagi 5 hari nari iperingati hita do, irayaon hita partubuh ni Sipaluahta, ai ma Jesus Kristus Tuhanta in. Jadi pasisir hita ma ianan na terbaik ibagas dirinta. Halani laho tubuh ma Sipaluahta in. Ori pe partubuh ni na pertama i kandang domba, tapi Tuhan mangindo bani minggu Advent na paopatkon, na terakhir bahasa, lebih baik lagi lah ianan partubuhku. Tarkhusus bani nasiam na maposo. Jadi anggo domma marianan Tuhan i tongah-tongahta, amen ma ayat 16 nongkan ai. Ronsi sadokah ni dokahni idop ni Tuhan, bahkan berkat Tuhan tidak berkesudahan. Selanjutnya Bapa Inang age na maposo, jadi goluhta siganup ari ai ma ibadah. Lang pe hita hu gereja tumang ibadah, lang pe hita hu partonggoan tumang ibadah, lang pe hita hu PA tumang ibadah, tetapi setiap langkah, perkataan, pikiran, pambahenanta ibadah do ai. Jadi, jangan rusak hidupmu. Ketika engkau merusak hidupmu, engkau merusak ibadahmu. Luar biasa tene kan? Ternyata berkaitan do goluhta dengan ibadah. Karena satu kesatuan do ai, lang boi terpisahkan. Halani in, selaku bangunan rohani tongah-tongah dunia on, nini Paulus, ulang sarupa pakon dunia. Tori hita, Bapa Inang pakon na maposo, bahat sonari kejadian na lucu pangap hanami, idah hita ma, mungkin tongkin nari dong ma agama baliho. Martonggo sidea i lobei-lobei baliho. Adong homa mangangkat jolma gabe Tuhan. Adong homa mangkatahon halani talu ia humbani pilkada, ihatahon adong invisible hand, tangan tersembunyi. Hati-hati hita. Dunia berpikir picik, dunia berpikir sempit, dunia berpikir negatif. Lang adong berpikir maju, terbuka, bahkan positif dunia on. Sehingga anak-anak Tuhan, kuria ni Tuhan, lang boi sonai. Halani hita do bangunan rohani. Hita do sentral ni i dunia on. Anggo sihol halak mangkaporisi Kristus, parlobei ma dirinta ididah sidea. Anggo sihol sidea mangidah Kristus, parlobei ma sidea mangidah hita. Artini Bapa Inang haganupan, perjanjian Tuhan das do banta bani panorang on. Kemudian Bapa Inang haganupan, anggo masuk hita bani topikta ai ma harajaon Mesias na totap ronsi sadokah-dokahni, ori pe memang Salomo on na pajongjongkon bait Allah bani panorang Bibelta, bani bindu selanjutni, tetapi na imaksud harajaon Naibata ronsi sadokah ni dokahni on, ai ma harajaon Kristus Jesus. Jadi, ihatahon hanami nongkan ai, maningon Kristus do na marianan ibagas dirinta. Mase? Ia ma Raja ni sagala raja. Ia ma simada hagoluhan, Ia ma simada haganupan, baik bani dunia yang nyata maupun dunia yang tidak nyata. Halani in, anggo hurang yakin hita, buka hita ma Pangungkabon 22 ayat 16, Wahyu 22 ayat 16, na ija Jesus sandiri do mangkatahon bahasa, Ia ma tunas keturunan Daud bintang timur. Jadi tidak ada selain Jesus na patut isembah, na patut isambut, na patut ipaima. Halani mungkah ni Bibel das bani ujung ni Bibel, na ibagah-bagahkon pitah Kristus Jesus. Na ipaima-ima pitah Kristus Jesus. Lang adong na legan. Loja sidea para malim, loja sidea para nabi, loja para rasul, para pandita, penginjil pakon na legan, ai pitah paingatkon pasal Kristus Jesus. Halani in Bapa Inang hita ganupan terkhusus na maposo, terus ma hita berubah hari demi hari. Anggo persiapanta hurang bani 3 minggu Advent na lewat, perbaiki hita ma sisa-sisa 4 ari on, 5 ari on. Ase tongon-tongon hita rap pakon Kristus, sadokah hita manggoluh. Poripi memang adong perayaan Natal, tapi hendaknya mar-Advent ma hita siganup ari, mar-Natal ma hita ibagas goluhta siganup ari. Sehingga kelahiran dan kedatangannya yang kedua kali, kita tidak perlu berpikir atigan, kita tidak akan takut, kita tidak akan ragu, tapi porsaya, semangat, dan penuh dengan sukacita menunggu atigan pe Tuhan in roh paduahalihon. Bapa Inang taganupan, halani in, mari bersama-sama Tuhan ma hita bergerak maju i dunia on. Terkhusus anak muda tene, nini uhur. Anggo lang rap pakon Kristus nasiam, daoh do masa depan na cerah ai. Songon dodingta, sonang do rap pakon Jesus in. Sonang do. Pori pe naha majangin pambahenan ni dunia on, pori pe sonaha sitaronon paruntolon bani goluhta on, porsaya hasonanganta rap pakon Kristus, anjaha hasonangan na sejati domma sirsir i surga in. Jadi, bani minggu Advent na paopatkon, ulang ma hita ragu pakon Kristus Jesus selaku Raja, janah porsaya ma harajaon ni Mesias totap do ronsi sadokah ni dokahni, anjaha Jesus ma Raja ni ai. I luar Jesus lang adong. Anjaha lang pala ipikir hita sonaha mengamankan hidupta pakon na legan, songon si Daud, mengamankan kerajaannya dengan benteng yang luar biasa tinggi pakon na legan. Lihatlah, harajaon ni Naibata lang pala ibangun benteng, tembok pakon na legan, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha marianan i tongah-tongahta do harajaon ni Naibata ai. Kan ai do nini Injil Johannes. Firman, hata ni Naibata ai, Logos ai, domma gabe daging, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi, pancarkanlah suasana harajaon ni Naibata, semangat ni harajaon ni Naibata i tongah-tongah dunia on. Ase ganupan halak na lape porsaya, ase ganupan halak na boratan, na berbeban berat, lemah, letih, lesu, boi semangat. Jadi pori pe lape hita i surga, Tapi kiranya suasana kerajaan surga maningon ipancarkon hita. Ai ma hadameon, hasonangan, hapintoron, pakon na legan positif ai. Jadi, lang pala hita loja-loja mamikiri na legan, mari hita ma. Terkhusus na maposo, i gereja dingat nasiam ma, adong opat seksi. Seksi on ma pilar-pilar pondasi ni gereja terkhusus GKPS. Domma ipaingat nami nongkan ai bahasa nasiam ma cikal bakal ni na pertama, seksi tonga-tonga ni GKPS on. Jadi anggo sada pilar ma seda, hancur, retak, bait Allah pe, gereja pe, hancur do. Jadi anggo maseda kualitas ni na maposo, menurun kualitas ni na maposo, kualitas ni gereja, semangat ni gereja pe pasti menurun. Makani indikator ni suatu gereja maju atap lang, ididah hita ma na maposoni. Anggo seksi na legan, baen ma, kan do kan. Tapi alani nasiam na maposo, umur nasiam domma 67 tahun, domma marpahompu, domma matoras tu nasiam. Jadi mari, berikan contoh yang terbaik i tonga-tonga ni keluarga nasiam, i tonga-tonga ni lingkungan kerja nasiam, i tonga-tonga ni seksi na maposo, i tonga-tonga ni gereja, ampa i tonga-tonga ija pe nasiam marianan. Jadilah contoh, anggo nini Jesus, garam pakon panondang. Anggo songon na borat do garam pakon panondang, jadilah contoh yang kecil saja. Amen. Paima martonggo, itutup hanami ambilan, dear ipatandahon hanami tene diri nami, hanami na margoran Pendeta Aditya Anugrah Saragi, itugaskon kantor pusat, kantor sinode GKPS selaku pendeta pemuda khusus distrik 4. Hanami marianan sonari i Pancur Batu, i dohor ni perumahan Milala, anjaha inang na manubuhkon hanami boru Girsang Parbage. Sonai ma perkenalan singkatta, Bapa Inang ta ganupan age na maposo, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, na tongtong mambere hata hagoluhan bennami, tarkhusus na laho memasuki Natal Tuhan. Bapa, on ma Advent na parpudi bennami halak na porsaya, i sab tanoh on, tarkhusus i GKPS on. Tarkhusus homa Tuhan, bani minggu on, irayahon hanami ma perayaan ulang tahun seksi na maposo i GKPS, na gabe tuan rumah ai ma GKPS Hang Tuah bani panorang on Tuhan. Bapa, ondos Bamu ma Tuhan, haganupan na maposo-Mu na adong i GKPS Hang Tuah on Tuhan. Age pe ibagas haposon ni Tuhan, totap ma Ham manjaga sidea, totap ma Ham manogu-nogu sidea, totap ma Ham mamasu-masu sidea, tarkhusus ase klop ma sura-sura ni sidea pakon sura-sura ni Ham Tuhan. Sehingga aha na pangindo Ham terjadi i dunia on, boi ma gabe rekan kerja-Mu ma haganupan seksi na maposo, terkhusus ni na i GKPS Hang Tuah on, Tuhan. Bapa i surga, sonai homa kuria-Mu, na marminggu i rumah ni be. Tongon Tuhan, halani COVID-19 do hanami sonon markabaktian Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ase kuria-Mu na marminggu i rumah, pasu-pasu Ham sidea Tuhan. Bere Ham na terbaik bani habutuhon ni jasmani, terkhusus bani habutuhon ni haporsayaon ni sidea. Ase haganupan kuria-Mu, terkhusus keluarga ni kuria-Mu, boi ma pasisirhon ianan-Mu Tuhan bani keluarga ni be, sehingga dame sejahtera na humbamu in boi ma marianan, sehingga ibagas na mangkorja, ibagas na manggoluh, ibagas na mambimbing niombahni, pahompuni, boi ma ibagas harosuh ni uhur-Mu, na gabe kuria-Mu na pamalas uhur-Mu Tuhan. Nai ma Tuhan majelis-Mu na adong i Resort Polonia, terkhusus i GKPS Hang Tuah on Tuhan. Bere Ham ma kebijaksanaan, keberanian, hasabaron ni uhur, pakon ketulusan Tuhan, ibagas na mangidangi, ibagas na marmahani kuria-Mu, GKPS Hang Tuah on Tuhan. Ase hasadaon ni sidea pe totap ma ipaikat Ham ibagas dame na humbamu. Sonai ma Tuhan, haganupan full timer-Mu, pandita resort, pandita i resort, pakon penginjil Tuhan. Bere Ham ma Tondi-Mu, bere Ham ma kebijaksanaan, bere Ham ma na terbaik bani pelayanan sidea Tuhan. Sehingga lebih semangat sidea Tuhan mangidangi kuria-Mu, sehingga lebih semangat sidea Tuhan laho padaskon hata-Mu ampa pasangapkon goran-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu Tuhan. Terkhusus i GKPS Hang Tuah on Tuhan, selaku pamatang i tongah-tongah ni Resort Polonia on Tuhan. Bapa i surga, sonai homa ipaondos hanami kuria-Mu na ibagas sakit penyakit, na das bani panarongon lape malum Tuhan humbani naboritni Tuhan. Bapa i surga, hanami mangindo terus, tidak pernah bosan Tuhan. Ase marhite tambar, ase marhite usaha medis Tuhan, boi ma lamin tarida hamalumon ni kuria-Mu ai Tuhan. Minggu na roh boi ma ia rup pakon hanami, rup pakon keluargani Tuhan. Terkhusus rup laho marayahon Natal Tuhan. In ma pangindoan nami terus Tuhan, bani hasoman nami na sakit pakon na ibagas sakit das bani panarongon. Bapa i surga, sonai homa Tuhan, lansia-Mu na adong i GKPS Hang Tuah on. Bapa, ibagas hatuaon ni sidea totap ma torang pikiran, totap ma dame na humbamu, totap ma semangat Tuhan, marianan i tongah-tongah diri sidea Tuhan, sehingga sidea boi ma gabe contoh bennami Tuhan, terkhusus na maposo-Mu Tuhan, i GKPS Hang Tuah on Tuhan. Bapa i surga, on ma tonggo elek-elek nami, dan ipadas nami ma bani sada goran, Tuhan nami Jesus Kristus, Sipalua bennami. Amen. Bapa inang taganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosu uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, parorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Malas tumang do tongol uhurnami, Tuhan. Halani pasopasop Ham do hanami, laho mangalangkon hatengesan bani pasu-pasu, sonai homa age hadigaron nami. Pakeihon Ham ma tongon in Tuhan, marhitei kuria-Mu, laho parohkon malas ni uhur ampa patamba holong marhitei horja kuria-Mu. Sonai age hanami on Tuhan, ajari Ham ma hanami tongtong ase gabe na sirsir mangkorjahon. Paondos hita ma tongon tarima kasihta hubani Tuhan, marhitei na manodingkon tonggo tarima kasih bani Tuhan. Ham Naibata Jahowa Bapa nami, banggal ni in holong-Mu na dob ipatalar Ham bannami, mambahen boi iahapkon hanami idop ni uhur-Mu na manongtong in. Ajari Ham ma hanami mangkargahon ampa mamake panorang ni goluh nami na pondok on, laho mandalankon harosuh-Mu. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tonduy Napansing, ase talup hanami manjalohon haluaon na pinasirsir-Mu marhitei Jesus Kristus, Paluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada Kuria Kristus Jesus, laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma Ambilan Na Madear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparroh Tuhan Naibata ma ham. Sondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Dompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, selamat ulang tahun Seksi Na Maposo. Tuhan memberkati. Selamat datang ma banta haganupan. Hanami Pandita GKPS Resort Polonia padaskon selamat ulang tahun na pa-67-on hubani nasiam na maposo GKPS. Tinggi imanmu, tinggi ilmumu, tinggi pengabdianmu. Horas, horas, Shalom. Shalom. Terpujilah nama Tuhan atas segala berkat dan kasih anugerah-Nya kepada na maposo GKPS Hang Tuah yang berulang tahun ke-67 tahun pada hari ini. Umur 67 tahun bukan umur yang singkat, tapi umur yang panjang dan matang. Teruslah berubah, teruslah berkreasi, berinovasi dengan dasar iman yang teguh kepada Tuhan Yesus Kristus. Selamat kepada seksi na maposo GKPS Hang Tuah menjalani, mengikuti era zaman internet yang disebut generasi Q, generasi diam yang asyik dengan handphonenya sendiri. Disebut generasi look at me alias narsis, ingin selalu dilihat orang lain. Generasi posting, selalu ingin memposting apa yang dia kehendaki. Kiranya Tuhan memberikan kepada seksi na maposo GKPS Hang Tuah apa yang dikehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang sudah dirancangkannya. GKPS na maposo maju, kreatif, inovatif, berubah. Tuhan Yesus memberkati.